Hey, Sobat Sabit, jangan lupa ya tonton kita di OKB. Kasih Ocit, kepo banget sih. Hai. Hai Sobat Sabit, ketemu lagi bersama saya. Saya Bang Bil Dan saya Bang Bul. Kita di sini orang gila yang forever mayani is Ya. Aduh. Masih bersama di OKB ke Bekasi. Ocit, Kepo banget sih. Waduh. Bil, Ngapa? Ini kita ngapain sih di sini? Ini lah tuh. Kita di sini lagi konferensi meja bundar. Bahasa lu so banget tingkat dewa lu. Ini meja apa? Bunder. Yang bundar kan? Lihat makanan kagak, minuman kagak. Iya. Tuh di belakang ada pohon jambu bol. Mana? Ini Jambu apa? Jambu bol. Oh, jambu bola jangan disambungin gitulah. Gimana? Jambu bol ke sono. Oh, bukan jambu bol. Yang ke gua. Ah, elah lu cuma jambu bol aja lu ributin. Elah. Lu pengen tahu? Ada kabar yang aktual, up to date. Up to date. Iya. Kabar apaan? Juragan kita pengen ngundang pengusaha bir. Hah? Pengusaha? Nah, kita telat itu. Itu bos kita mau ngundang pengusaha bir. Hah? Lu apa yang ikut kaget? Kaget tuh telat sih artinya. Aduh. Pengusaha bir, bir itu kan miras. Waduh. Tahu miras? Miras gua nggak tahu. Lu tahu apaan miras artinya? Miras itu minyak sama beras. Waduh, enak itu bansos. Itu nama bansos. Minuman keras. Wah, ya, lu mah galak banget lu. Itu kan minuman keras, kan minuman yang dilarang. Lagian ya, bos kita. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Oke, juragan. Iya. Hari ini Ya. gue mau kasih ke lo, gue kasih tahu lo hari ini tamu gue yang bawa hanger udah nyampe belum? Apa? Hanger. Mobil hanger. Lu nggak tahu hanger. Apa? Hanger nih asal pagi perut kita kosong. Itu bukan hanger. Itu apa? Honger. Hanger itu tuh gantungan baju. Juragan. Itu mobil yang paling mahal. Itu bukan hanger, Apaan? Hammer. Nah, kalau di kampung gua namanya bukan hammer. Apa? Martil. Gan, Ya. ini bagaimana sih? Mana pengusaha birnya? Kagak nyampe-nyampe. Udah 5 jam kita di sini nungguin, sampai kering. Lu 5 jam, gua seminggu. Mungkin di sini Di juragan. sini nih. Ah. Sebentar lagi tamu gua bakal tiba. Bakal tiba. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wih. Waduh, serampang serimbing. Nemu dan sampai. Waduh, siapa di samping? Ini jagoan baru nyampe. Woi. Tong, lu kecil-kecil bawa golok, lantasan aja lu. Eh bang, ini golok pun kembaran. Waduh. Ini golok dari Joe Mas. Iya. Abang kan ngomongin ini saya panas. Kan saya potong-potong ke nanas. Juragan yang dipotong-potong kayak nanas. Hebat, hebat. Lumayan. Apa? Eh, Tong, ini kecil-kecil ngomong-ngomong nama lu siapa ini? Nama saya ada pantunannya, Bang. Hebat. Jalan-jalan ke rumah mak dan kabel ketemu. Iya. Dikenalin. Sama anak paling ganteng. Woi. Lu paling ganteng. Ini si Rama. Rama. Waduh, berarti temen Rama dan Cinta dong. Bukan Rama dan Cinta. Ini. Eh, Tong, ini entong ngomong-ngomong ngapain kemari? Aku pengen nyari babes saya. Nyari baba. Emang baba entong mana? Belakang. Mana? Belakang. Waduh, ini juragan anak babanya. Nah, lu jangan nipu gua dong. Maafkan. Heh, ngapain sih kemari? Lu kata ngakunya bujangan gon Iya, kawin. udah punya Berarti ini buntut. bapak lu. Iya. Lah ini berarti siapa? Anak saya, juragan. Berarti lu udah kawin. Udah. Ah, kata lu belum kawin. Jadi saya disemprot. Aduh. Udah kalau begitu lu tunggu di sini. Nanti sebentar lagi tamu Baba Ucup alias Baba Ocit bakal tiba di sini. Sini sini. Malu-malu aja lu. Cuman sama gedenya sama badannya. Sebentar. Sebentar, tamu gua bakal hadir. Ini siapa nih? Kan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, waalaikumsalam apa aja, Bang? Lah, maaf. Kagak ngeliat gua ini bawa inian, koper sampai 2 biji. Lu jangan ngina gua dong. Apa? Kalau setiap tamu yang bawa koper, Iya. ada yang dilindingin, ada yang dibawa, udah pasti Orang kaya. Tukang gunting rambut. Ini Cihuka. Betul. Bu, Iya, bujuk busrat, Bu. Sehat. Alhamdulillah. Lu makin Ganteng. Makin jelek aja lu. Tapi biar begini-begini sekarang sama. Ini usahanya bener-bener. Ini pengusaha bir. Hah, ini dia. Lu lihat tuh. Lah. Lu Jadi lihat. dia ini. Lu lihat mukanya tuh gak? Kenapa? Udah ketutup botol. Ya kan? Udah jangan pakai banyak cincong. Iya. Ini teman dan sobat Sabit yang di OKB pengen tahu nih. Iya. Kasih penjelasan bagaimana cara yang namanya bir. Benar. Pengusaha bir. Ini lu ngomong-ngomong itu bira mabuk apa kagak? Lah kagak, ini mah bir pletok, minuman khas Betawi. Tuh. Oh. Heeh. Oh, bukan Itu bir yang- bukan. Bukan yang kita lagi teler Enggak, gini, bukan? Enggak, bukan. Jadi ini bir peletok. Bir peletok, bukan bir memabokkan. Ini kita mau kasih tahu di OKB. Ocit kepo banget sih. Waduh, ini mau duit ini. Kompor. Kompor. Waduh, sini, sini, sini ya. Abang sini, Abang. Ini Bang Cihu ya. Iya. Namanya siapa? Bang Ihu. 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 Oh. Itu nama Ihu. Bos, bos. Saking kau kayaknya bos, taruh sini, taruh koper. Tuh lu nggak percaya. Waduh. Terbalik itu. Oh, terbalik ya? Terbalik. Oh, terbalik. Terbalik. Oh, terbalik. Begini tuh, ini baru benar. Nah, ini baru benar deh. Oh iya, balik. Oh, kompornya. Bukan dia aja lu balik. Bahan-bahannya dulu, bahan-bahannya dulu. Kasih tahu bahan-bahannya apa aja. Ini Kasih tahu bahan-bahannya, cara pembuatan yang namanya bir peletok yang menyehatkan. Pertama-tama apa deh, Ciu? Pertama ada serai wangi. Serai. Serai wangi. Waduh, ini namanya serai wangi. Iya. Juragan, serai wangi. Iya. Tapi kok mulutnya bau? Ini serainya, bukan mulut saya. Oh, mulutnya? Ah, mulutnya bau. Serai boleh bau, mulut boleh bau, tapi rasanya Rasanya ajib. ajib. Ini apa ini? Apa nih? Ah, Ntar dulu, sebentar. ini ada kayu secang. Coba coba dibuka, dibuka. Oh, siap. Kayu secang. Kayu secang. Kayu secang. Itu kayu secang. Kayu secang tuh begitu. Ini susah juga dicarinya. Susah. Susah. Kalau beli Langka ada? ya? Kalau beli ada. Kalau dicari. Nyari mah kagak ada. Bisa melucu juga ya? Iya. Kenapa nggak melawak di sini, Pak? Di Empang, di Rempang. Ini ada pandan wangi. Pandan wangi. Iya. Oh, itu pandan wangi tadi ya. Iya, wangi-wangian ya. Apa lagi? Ini ada kayu manis. Kayu manis. Kayu. Coba, Kayu manis. Kayu manis. Coba dicoba, kayak permen enak. Coba juragan, cobain juragan. Kayu manis. Juragan. Manis juragan. Oh, berdosa padaku. Enak. Ini katanya kayu manis. Iya. Kemarin begitu gue jilat nggak ada rasanya. Oh, tidak ada. Nggak ada rasanya. Berarti Belum campurin gula ya? Oh, belum dicampur-campur. Namanya kayu manis. Kayu manis. Namanya. Ya, apa lagi? Apa lagi? Nah, ini apa? ini ada kapolaga. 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 Ini dari negeri Jamaika. Iya. Ah, iya. Oh, Jamaika jauh. Kapolaga. Terus Ini ada gula pasir. Oh, gula. Gula pasir. gula pasir. Apalagi kembang pasir. Terus Ini ada garam juga. garam ya. Garam buat apa ini? Garam buat rasain enak gurihnya apa tidak gitu. Oh, jadi bahan-bahannya itu ya. Pertama ada kayu cecang, terus ada serai Wangi. wangi, ya, Pandan terus wangi. ada daun pandan, ini ada kapulaga, Kapulaga. ada kayu manis, terus ada gula dan garam. Ya. Betul? Betul. Apa lagi? Ada biji pala di sono. Mana biji pala? Oh, nah di sono. Mana biji pala? Pak, Lah, ini mah bukan biji pala. Apa ini? Biji nangka. Jarang aja lu, Bil. Dia pengusaha. Dia pengusaha, jangan dibuka-buka begitu Iya. dong. Ini buat apa juragan? Yang ini. Iya, iya. Ini. Jadi ini buat kalau pengen tahu, ini buat masker. Oh, masker. Jadi gitu. Bukan buat masker ya? Bukan. Bukan buat masker juragan. Oh. Ini kalau orang dulu ini buat ini. Buat apa? Kau yang terindah. Jangan, jangan, udah cukup, cukup. Udah nggak rame, ngelucu. Oke, coba kasih tahu cara pembuatannya. Cara pembuatan. Ini ke teman Sobat Sabit. Iya. Sobat Sabit, kita pengen tahu cara bikinnya bir petok juragan ya. Iya. Tetap di channel OKB. Ocit Kepo kepo banget sih. Boleh kita pindah ke sana? Oke, Tempatnya? siap. Oke, kita gotong dulu. Kita gotong dulu, kita Gotong. pindah. Ayo. Ayo. Juragan. Wow. Coba, coba, coba. Di Sobat Sabit, ini cara pembuatan bagaimana proses terjadinya yang namanya Bir peletok. Nah, Minuman khas Betawi. Minuman khas Betawi yang menyehatkan badan. Benar. Ya. Oke, Ya lagunya. Coba, coba, coba. Bang Yo, ini Iya. ngomong-ngomong apa langkah pertama apa nih langkah pertama? Oh, langkah pertama ada jahe yang sudah dimemarkan. Memar. Dipukulin maksudnya. Apa habis jatuh dia? Dipukulin, dipukulin. Yang udah memar, Ah, yang sudah memar. Memar dipukulin, jadi memar dipukulin. Jadi pada hancur. Pada hancur. Kayak muka Ditumbuk, maksudnya Iya, ditumbuk. betul itu. Ditumbuk kan? Iya. Nah, ini hasil hasil tumbukannya. Iya benar. Iya. Jadi hancur begini. Ini berapa, apa namanya, berapa liter ya airnya nih? Ini minimal 2 liter. Minimal 2 liter. 2 liter. Jadi ukuran plastik segini Jahe. setengah kilo kalau nggak salah ya. Ini ukuran setengah kilo Iya. itu buat 2 liter. 2 liter. Oh, jadi kita ceburin Ini tahap pertama kita ceburin jahe. Jahe, jahe semua nih ya. Iya. Itu jahenya udah cuci ya, udah Iya, cuci, bersih. bersih. Udah di Pokoknya rapi. Airnya nyampe harus sampai glodok dulu Sampai ya. glodok. Sampai glutak-glutak. Sampai glodok, kalau nggak sleepy ya. Kalau nggak kuningan. Sampai juragan. Kuningan digusur, Tebet digusur. Bojong Sari enggak dong. Ini apa ini habis Iya. apa nih? Jahe. Terus ini ada kapulaga, dan cengkeh sama biji pala. Kapulaga, Saya udah dimemarkan. cengkeh, Biji pala. biji pala, Udah. Dimemarkan juga. Dimemarkan juga. Kita ceburkan. Pada memar semua nih ya. Kita ceburin. Udah babak belur semuanya nih. Alias ditumbuk. Tumbuk. Tumbuk. Habis itu apa lagi? Ini ada cengkeh. Cengkeh. Serai wangi. Cengkeh lagi. Aduh. Ini apa namanya? Serai wangi. Oh, saya kira koas ini. Coba koas bekas itu bentuk. Salah. Ya, serai wangi 3 butir, 3 batang. 3 batang. Kita ceburin. Oh, kudu 3 batang ya? Iya. Mm-mm. Ini ada pandan wangi Pandan wangi. 2 lembar. 2 lembar. Kita ceburin. Ceburin juga. Wangi. Apa lagi? Nah, sekarang Bang, masukin kayu manis. Kayu manis. Kayu Kayu manis. manis. Iya, Kayu manis. kayu manis. Kita jeburin. Ceburin. Cemplungin. Abang nggak ikut nyebur? Enggak, panas airnya. Padahal tadi kayu manis, apalagi yang habis kayu manis? Sekarang ini garam. Oh, garam. Oh, ada garam juga. Ada. Berapa Dia sendok? buat gurihnya. Menggurihkan. Yang disebut gurih-gurih nyoy. Nah, betul. Gimana? Gurih-gurih nyoy. Oke, coba. Gurih-gurih. Nyoy. Asik. Lagi lagi. Udah ini jeburin. Oh iya. Garam 1 sendok. 1 sendok. Banyak ya. Nggak usah pakai daduk. Bentar. Terus habis garam apa? Lada. Oh, ini lada. Lada sama 1 sendok. 1 sendok juga. Lada. Iya. Udah dihancurin juga ya? Udah. Ini udah memar juga si memar ya? Iya, sudah dimemar. Lada. Ini apa nih, Bang? Mana? Ini. Oh, ini kayu. Kamu macem-macem aja, tanyaan nggak masuk akal. Habis itu kita masukin kayu secang. Oh, ini kayu secang. Ini namanya kayu secang. Ini disebut pewarna ini ya? Pewarnanya ini. Jadi kata orang mah, kok bir petok warnanya begini pakai ini ya, sepuan ya. Padahal kagak. Ini kita masukin. Alami. Alami. Dari serutan kayu secang. Secang, Apa benar. namanya? Kayu secang. A A la mi. Kita ceburin. Ceburin. Lihat sini kamu lihat, kamu lihat. Plastik. Kalau buat bikin sarang burung bisa juga ya? Oh, bisa. Sarang burung pentet. Sarang pala itu juga bisa. Nah. Gimana kalau sarang kepala gua? Iya, sama. Sama juga. Iya. Awas, apaan itu ceburin? Iya, Pak. Bir. Oh, Ini harumnya udah berasa ini. Rasanya Luar biasa. Ini dari aroma. Aromanya udah menggoda banget. Benar. Oh, bener berubah warnanya. Oh, lihat warnanya berubah. Tuh, sahabat sobat sabit. Jadi warnanya kekunang-kunangan. Kuning. Oh iya, kuning ya, bener. Sekarang kita masukin ini nih. Apa itu? Gula. Gula. Apa namanya? Gula. Gula. Kita masukin setengah. Ini sekilo tuh. Iya, ini sekilo tapi kita masukin setengah aja. Setengahnya. Biar ada rasa manis-manis. Iya, kayak aku. Iya, ini manis. Ini manis. Manis kalau gue ceburin. Kayak aku. Oh, setengah kilo. Iya, Setengah Ini, kilo. ini diaduk juga. diaduk. Nah, sobat sabit, Ya. Nih, kita gantian ya sekarang. Kita maduk dulu, oke? Pakai nyanyi dong juragan. Ini yang diaduk. Bukan ini. Oh iya. Beri nyanyi dong juragan. Diaduk-aduk, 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 diaduk-aduk. Bang, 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 ding, dang. Juragan itu dulu kali, Juragan. Sebari kita bertanya-tanya. Tunggu. Boleh. Coba, adek mau kira Rama mau nanya nggak, Rama? Sini, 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 sini. Rama sini. Bang Ihu, Iya. ini bisa buat anak-anak. Wah, boleh. Boleh. Oh, anak-anak ini boleh? Boleh. Boleh minum? Oh. Ini kan bir pletok ya ada yang murni, ada yang pakai susu juga. Iya. Kalau buat anak-anak begini ya paling pakai susu. Pakai susu biar Pakai susu ya. Nah, biar manis kayak saya gitu. Oh. Tapi aneh ya. Kenapa? Itu katanya sering nyusu. Kok masih muka masih kendor Ini begitu. dulu emak ini jemur, lupa. Lupa diangkat ya. Heeh. Udah keriput. Iya, ini kan hasil enye-enye alias keripik udah berdiri begini. Bang Igo, yang anak kecil ini kira-kira umurnya berapa aja tuh boleh minum ini biasanya? Ya paling Batas usia? Batas usia berapa ya? Ini 5 tahunan lah. 5 tahun. Ini ya? Ini 5 hampir 6 tahun. Oh, 6 tahun, 6 tahun nggak apa-apa. 6 Boleh. tahun ke atas ya. Tapi kalau yang 2 tahun itu belum. Belum boleh. Ini Kang Iyo, ini kira-kira dari tahun kapan sih? Ya ini juga ini belum lama. Belum lama. Belum. Ya paling baru nyen lah tahun. Oh, tahun. Setahun. Ini dari orang tua apa siapa? Maksud orang tua Dari pernah- saya sendiri. Oh, baru. Iya. Ini bir pletok ini pas banget nih dihidangkan dalam acara apa aja nih? Oh, buat acara ini apa? Denger acara apa aja nih? Pas banget yang pas yang tepat nih. Ya, pertama buat acara pernikahan. Iya. Sama. Nah, Pertama. terus buat acara-acara maulid lah. Gitu. Iya. Ya, banyak lah buat acara apa aja, bisa aja gitu. Acara sunatan bisa. Bisa. Sunatan bisa. Oh, acara kawinan bisa juga. Bisa. Pernikahan? Bisa. Pernikahan? Sama aja. Oh iya. Pernikahan, kawinan sama ya. Acara-acara khusus bisa ya? Oh, bisa. Pokoknya buat kuliner-kuliner Betawi yang ditampilin kalau kagak ada namanya bir pletok kurang begitu Abdol. Abdol. Bang Iyo, saya boleh bertanya? Oh, boleh. Ini kan bir pletok ini khas Betawi katanya. Ah, ya? iya, benar. Bukan katanya emang khas Betawi. Betawi. Itu kira-kira pemasaran kemana aja tuh? Kalau pemasaran ya kemana aja lah, online. Online ya. Ya kadang-kadang waktu itu nyampe ini sih apa? Tapos, ya banyak lah dari Depok gitu, tapi Jakarta belum. Tepuk tangan juragan ini bener-bener juragan. Mudah-mudahan ini produksi yang namanya bir pletok bukan sampai Indonesia tapi untuk mancanegara. Amin. Supaya bisa dinikmati untuk negara-negara luar. Seperti di daerah Bojongkulur, Cileungsi City, Bojong Sari City, sampai Pondok Terong City. Oh, Itu bukan buat ini. Itu mana? Sama daerah-daerah juga ini. ini juga. Oh iya, mudah-mudahan bisa ke mancanegara ya. Benar. Bisa ke Swiss, Amerika Serikat, pokoknya untuk mancanegara dah. Tepuk tangan dong, Bang Cihu. Bang Iyo, ini ngomong-ngomong kira-kira matangnya berapa menit nih kira-kira? Ya paling dikit lagi. Dikit lagi. Nggak lama. Ini kayaknya kalau hangat enak. Enak. Pakai es enak nggak Pakai kayaknya? es enak. Oh, enak dingin. Oh bisa, jadi bisa ditampilin dua. Benar. Hangat juga bisa. Hangat bisa, dingin bisa. Oh. Jadi kalau cuaca panas, kita minum bir pletok, kita ceburin es batu. Itu enak rasanya. Panas juga bisa juga. Hmm. Jadi ini yang tepat buat panas dingin ya. Iya, benar. Apalagi meriang ya. Hmm. Oh, meriang. Meriang bisa. Panas dingin meriang dong. Ini kita udah berbancang-bancang. Berbincang-bincang. Iya, bersama pengusaha bir pletok yang tadi kita bilang, kita dari tadi ngomongin pengusaha-pengusaha bir, ternyata nih bir-bir yang paling menyehatkan, Benar. menguatkan. Ya, buat adik-adik juga nggak apa-apa, cuman usianya kalian terbatas ya, antara 6 tahun dan di atas 6 tahun, kira-kira begitu. Nah, kalau ini udah rapi, ini udah matang, kita mau coba nih, ya. Kita mau coba gimana sih rasanya yang kita buat sekarang kita mau nikmatin. Benar. Tadi kan dari proses pembuatan segala macam tadi udah kita kasih tahu nih. Sekarang kita mau coba. Kira-kira pas gak yang diomongin Bang Cihu ini? Benar. Ya. Ya kalau gitu kita cobain dulu ya. Yuk kita cobain yuk. Ngeri. Ayo. Belum ya? Belum ya? Masih belum juga. Mungkin dia aduk-aduk lagi kali juragan. Oke, nggak apa-apa. Aduk dulu nggak apa-apa. Jadi gitu. Ini jarang-jarang banget. Jadi kita sambil ngobrol, sambil kongko, sambil ngebanyol, kita ngasih sesuatu yang apa? bisa dikatakan yang bermanfaat Bermanfaat. buat kesehatan juga dari pembuatannya. Terus juga yang ngebikin juga orang yang berpengalaman, emang di kokinya koki dari bir pletok. Bener. Wih. Bang Ihu, ngomong-ngomong, abang punya apa? Punya Instagram, apa punya WhatsApp? Mungkin Coba kasih tahu nih, bagi siapa saja yang hobi dengan minuman Betawi, bir pletok, bir yang menyehatkan, langsung hubungi kemana nih kira-kira, kasih tahu. Buat OKB, Ocit kepo banget, kasih tahu di sini. Buat OKB, OKB, Sobat Sabit, Sobat Sabit, OKB, OKB. Kalau mau minat minuman bir pletok khas Betawi, bisa hubungin di sini nih. Di mana? Di mana? Nih di bawah. Oh, di bawah. Iya. Bir pletok siapa ini? Bir pletok Cang Ihu. Namanya Cang. Cang Cang Ihu. Instagramnya ada? Instagram nggak punya. Facebook? Facebook ada sih, Ahmad Saihu. Oh, Ahmad. Iya. Nggak apa-apa, bagus, cakep-cakep. Tinggal di mana? Tinggal di Jalan Masjid Baitur Rahman, Kampung Kebun Duren, RT 3. Kebon Duren. Jadi Cang Ihu, Cang Ihu, Cang Ihu, di mana? Di mana? Di Kebon Duren. Cang Cihu atau Bang Cihu ini kayaknya dari aromanya udah siap, udah menyengat banget ini. Benar. Rasanya benar-benar mantap. Itu baru baunya doang, belum dirasain. Ya udah, Oh, pengen dicobain. pengen dicobain, kalau gitu kita buka dulu. Oke, siap. Ada lagunya Ada nih. lagunya? Gimana juragan? Dibuka-buka, dibuka, dibuka-buka. Dibuka-buka, bir pletok dibuka-buka. Dibuka ada kalau gitu ya. Oke, dibuka. Ini dibuka. Oh, Bukan pala oke, nih. kita buka ya. Boys. Buka ya. Kita buka. Iya. Udah menggelutak-gelutak. Oke. Harum. Dari aromanya udah siap. Saya mau coba jajal. Pengen. Saya mau kasih tahu buat Sobat Sabit nih, gimana sih rasanya nih bir pletok yang kita bikin. Coba ya. Dari aromanya. Ini apa? Emang kita kebagi. Saringan. Udah pasti. Juragan udah pasti bagi kita. Ini saringan. Iya. Oke. Ambil kanan. Oh, bukan main Ambil raket. kiri. Bukan main bulu tangkis. Oh, bukan. Oh. Oh, disaring. Oh, dikit aja. Ini apa nih? Bir pletok. Bir pletok Cang Ihu. Cang Ihu. Tuh, ya kan tadi nggak dikasih pewarna. Nah, setelah pakai pewarna yang namanya kayak secang, warnanya jadi begini. Apa warnanya kok begini? Merah. Merah. Kemerah, merah. Merah apa namanya? Itu namanya merah batako. Oh, merah bata. Oke. Sekarang waktunya saya mau coba. Oke. Oke. Ya, kita coba ya. Tapi masih panas. Masih panas. Mau kan ya. Sorry, mau kan. Enak ya? Mau kan? Dari tadi kan mau kan? Mau juga. Mau kan? Ya, mau kan pasti di sana mau kan? Ini lu lihat tuh asapnya udah, wih, aromanya udah jangan dekat, jangan dekat. Ntar iler jatuh. Oke, kita coba dulu ya. Iya. Oke, langsung aja ya. Wah, enak-enak. Rasanya gimana juragan? Cobain dulu deh. Gimana juragan? Pasti. Cobain lagi dulu deh. Pasti ini pengen juga, pengen ya. Pengen ya. Pengen. Pengen lagi kan? Pengen. Cobain. Gimana juragan rasanya? Cukup dengan satu kata. Apa? Gurih-gurih. Oke. Buat Sobat Sabit ya di OKB ke Bekasi, Ocit kepo banget sih. Buat Cang Ihu terima kasih banyak. Ya, kita disambangin di kediamannya Bang Ocit ubur-ubur alias pengucup niri. Terima kasih banyak. Mudah-mudahan usahanya tambah maju. Amin. Biar berkah. Amin. Dia berangkat haji. Amin. Ajak tuh emak, bapak, saudara ajak. Ya, ajak minum bir pletok. Ya, di tanah suci dong. Ya. Makasih banyak semuanya. Buat Sobat Sabit, kalau gitu ini Rama. Nih, Saya Bang Bil. Saya Bang Bul. Saya Cang Ihu. Saya Bang Ocit. Kayak gitu aja. Assalamualaikum warahmatullahi. Wabarakatuh.